Tere jälle! Täna ma kutsun mõtlema ühel niisugusel delikaatsel teemal. Ja selleks teemaks on eliit. Nii mõnigi kord häbenetakse ja hiljaaegu siin ühe Tallinna kesklinna kooli õppejuhataja tõrjus kohe niimoodi intensiivselt kahtlusi, et nende kooli peetakse eliitkooliks, et see on ikka väga paha, et see ei sobi sugugi. Ja kindlasti on koolid erinevad ja kõik asutused on omamoodi erilised. Väga keskmist, ma ei tea, kes on ega inimesed, ega keskmist inimest ei ole kuskilt võtta isiksust eriti mitte. Jutt on sellest, keskmises võid ju küll pikkust ja keskmine raskus kellelgi ja keskmine vöö ümber, et seda võib arvutada. Aga keskmist isiksust ei olegi olemaski. Ja kui me räägime nüüd eliidist isiksuse mõttes, siis kõne all on isiksus, kes tahab pühenduda avaliku huvi ja oma kogukonnaga, oma ühiskonna teenimisele, kes keskendub selleks, et ületada igasugused raskused, selleks, et oma panus panna kultuuri edenemisse, ühiskonna edenemisse, loodushoidu ja igasuguste ka muude takistuste kõrvaldamiseks, sealhulgas siis vaimses ja füüsilises, ka sõjalises igas muus mõttes. Ohvitserid on kahtlemata rahvusliku eliidi esindajad, näiteks mitte ainult need, kes kaitseväes teenivad, vaid ka politseis ja selles päästeametis ja ohvitser on ohvitser. Ohvitser on pühendunud teenima avalikku huvi. Vaimulikud on kahtlemata rahvusliku eliidi hulka kuuluvad isikud. Sageli ka õpetaja, koolis õpetaja ja kultuuritegelased ja nende rahvuslikku eliiti võib leida igalt poolt. Muidugi on ka eri valdkondade eliidid, kes on mingi ala vaieldamatu asjatundja, tunnustatud spetsialist mingis valdkonnas ja on rahanduses siin, on ma ei tea, tehnikas, ehituses, kaubanduses, niisugune eliit, inimesed, kes teavad lihtsalt kõike, oskavad enam-vähem kõike, saavad enam-vähem kõigest aru ja ühtlasi on siis ka süda õiges kohas. See viimane punkt on muidugi keeruline. Ja sageli juhtub seda, et inimene muutub. Võib muutuda mõlemas suunas. Inimesest, kes vaieldamatult kuulub eliidi hulka, võib saada omakasupüüdlik selline, ma ei ütleks, et kurjategija, aga ütleme siis niimoodi hoolimatu, omakasupüüdlik, hoolimatu isik ühiskonna suhtes. Aga võib juhtuda ka seda, et inimene ühel hetkel ärkab ja taipab, milles elu mõte ja leiab, et siiamaani on elatud vales võtmes ja asub ikkagi korrigeerima oma arusaamu ning edaspidi juba teenib avalikku huvi. Mis siis iseloomustab eliiti? Me võime praegu mõningad olulised tunnused leida, kusjuures igal ühele jääb siin leidmisrõõmu veel küll ja küll, ega ma ei taha ega suudagi kõiki olulisi karakteristikuid siin loendada. Aga ma kõigepealt ütlen, et peab olema küllalt tark. Rumal ei saa hakkama, ta ei saa tegelikult aru, milles asi on üldse. Edasi peab olema ohvrimeelne isik, kellel küüned ei ole enda poole ja kellel ei lähe korda, mis teistest saab ja mis kodumaast saab ja mis loodusest ja rahvast saab. Kui tal korda ei lähe, kui ta ei
adu seda hüve, mis moodustab hüve kõigile teistele ka, mitte ainult talle endale, siis ta kahtlemata eliidi hulka ei mahu. Muidugi eliidi hulka kuuluvad isikud on põhimõtteliselt mõõdukad. No siin on mõnikord nagu ajaloos toodud näiteks Hannibali, kes ju ööbis oma sõduritega lageda taeva all lõkke ääres ja eliit ei paista silma sellega, et ta ehib ennast seal võõraste sulgedega ja tahab olla kuidagi eriliselt väljapaistev mingil alal ja vastupidi, ta püüab olla väliselt nii nagu teised. Aga ja see on väga tähtis asi. Eliit usub, et ajab õiget asja. Usub sügavalt, on veendunud selles ja teeb ainult seda, mida ta peab õigeks ja ei tee seda, mis tema millest on vale. Ja eliit püüab olla ja on ka õiglane. Tähendab, õigusel on üldse mingi mõte juhul, kui seda rakendatakse õiglaselt. Ja eliit on see, kes pürgib õiglust hoidma ja tugevdama. Muidugi mõista, eliit ei ole argpüks. Ei karda, ei tõmba saba jalge vahel iga raskuse puhul, vastupidi. On valmis võitlema tõe, õiguse ja nõrgemate eest, igasuguste susserduste vastu ja vajaliku eest. Jutt ei ole ainult sellest, ta võitleb isiklikust aspektist, vaid ka teistele vajaliku ka vabaduse ja iseseisvuse eest. Ja selles mõttes eliiti iseloomustab vaprus. Võime end kokku võtta ja keskenduda ja pühenduda. Nüüd muidugi eliit tunnuseks on ustavus. Päris naljakas on kuulata, kuidas ühest erakonnast hüppavad teise ja siis need valiti mingite tõekspidamiste arusaamade kohaselt. Mandaat on ju nüüd mitte tema isikule, vaid tema arusaamadele, tema tõekspidamistele, tema kõlbelisele olekule. Ja nüüd ta võtab kätte ja mingi poolel ajal siis läheb mingi teise erakonda. Mõistust üldse ei ole või ta ei saa lihtsalt üldse aru, mis ta teeb või mis see tegevus tähendus on. Jube piinlikud asjad. Ma arvan, et eliidi hulka kuulunud isik on tahtekindel ja ei pelga vastutust, vaid vastupidi, osaleb analüüsis, osaleb otsustamises, osaleb otsuste täitmises ja on valmis vastutama selle eest, mis tema tegevusega kaasneb. See on eliit, mitte lihtsalt asjatundja mingil alal, vaid see, kes tegutseb avalike huvide teenimiseks valdkonnas, kus ta on asjatundlik ja tegelikult suudab seda sellest kõigest üle olla, aru saada ja vastutada oma tegevuste tulemuste ja tagajärgede eest. Eliidiks kasvamine on pedagoogiline ja andragoogiline väga keerukas ja tähtis ülesanne. Ja inimesed, kes pürgivad eliidiks või tahavad olla ja on õnnelikud selle üle, et nad on tegelikult saavutanud niisugune taseme, kus neid peetakse eliidiks. Ega eliidiks ei saa hakata, et nüüd ma hakkan eliidiks. Ei saa. Eliidiks peetakse. Peetakse seda, kellel on need niisugused tunnused. Igaüht ei peeta. Ja selles ongi nüüd küsimus. Ja lapse vanemad ja muidugi igast õpetajad ja kõik tegelased ümberringi peaksid olema küllalt teritatud silma ja kõrvaga, et märgata, mis soodustab lapsel
niisugust mõtlemist ja niisugust tundmist, kus ta on küllalt adekvaatne, saab aru, mis on hästi ja mis on kehvasti ja jagab välja põhjused, sest ega tegelikkust ei saa muuta. Ma olen sellest mitu korda rääkinud ja ikka jälle kordan, muuta saaks selle tegureid. Aga sageli on küsimus selles mitte muutmises, vaid hoidmises. Tuleb hoida, aga sa ei saa hoida otseselt. Sa saad hoida kõike seda, millest sõltub selle seisund, mille hoidmine on sulle südamelähedane ja kodaniku kohuseks isegi. Ja mille poolest eliit veel paistab silma? Moraalselt tundlik. Eliit on moraalselt tundlik. Jutt ei ole sellest, et ta oleks tundlik seal ainult, ma ei tea, temperatuurile või ma ei tea, mingisugusele ohtudele või nii, ainult vaid just, kus on kõlbeline mõõt, kõlbelised piirid, kõlbeliselt tundlik. Ja muidugi on eliit ohvrimeelne. Ja kaasa arvatud iseennast võib ohvriks tuua. Ma arvan, et kui me räägime vaprusest ja julgusest, siis tuleks mainida siiski ka tähelepanelikkust ja ettevaatlikkust. Jutt ei ole hulljulgusest. Hulljulgus ei ole mingi voorus. Julgus, ja on nii eriliselt veel, mida võime nii vapruseks kutsuda, tähendab seda ka ühtlasi, et oled väga tähelepanelik ja ei torma sellistesse ohtudesse, kus võib fataalselt lõppida kõik. Eliit on vaimselt ärkvel. Mitte niimoodi, et uinunud olekus ja kuskilt ei tea, tüki aja pärast kuuleb kellegi käest. Ise oma kõrvaga ei kuule, oma silmaga ei näe. Need on niisuguse unises ja uinunud olekus. See, ma arvan, varem või hiljem maksab kätte. Ja eliit on niisiis veel, ütlen, kõlbeline eeskuju. Mitte lihtsalt ise püüab juhinduda kõlbelistest arusaamadest, vaid ühtlasi on ka kõlbeliseks eeskujuks mitte ainult noortele, vaid ka kõigile, kelle keskel ta tegutseb. Selles mõttes, kordan nüüd, on see näiteks ohvitser ja vaimulik ja õpetaja ja need on rahvuslik eliit. Annaks nüüd õnne, et kellelgi oleks piinlik pürgida kujunema selliseks, keda teised hakkavad pidama rahvusliku eliidi hulka kuuluvaks isikuks. Ja seda arvata, et keegi teine kuskilt mujalt tuleb Eesti ühiskonda kujundama ja Eesti kultuuri hoidma ja Eesti looduse eest seisma. Ei ole. Seda teeb rahvuslik eliit. Ja annaks õnne, et keegi ei väsiks teel saama eliidiks. Tänan tähelepanu eest.